jutro, pozdrav za sve kolege i kolegice. Evo malo priprema ujutro, evo moramo ubaciti 5 je sati, 21. studeni, 21.11. i idemo u novi radni tjedan, novi radni dan. Malo nakon produženog vikenda, početna Hrvatska da, ispisujem sve, potvrda unosa da. Nakon produženog vikenda, evo ljudi moji, idemo raditi, pa evo malo znači neke stvari riješiti, pripremiti, pošto krećem iz Rijeke, tako stvari si posložio koje donesem sa sobom i evo, idemo u novi radni dan. Nakon vikenda koji je eto onako malo snježni vikend, pa su tu bile i ove godine prve zabrane zbog zimskih uvjeta i tako, i to je ono što nas sada u narednom vremenu i očekuje. Zima je, no moram reći da pošto je 21.11. skoro kraj 11. mjeseca, to je prva takva situacija i nije hladno vani, tako da još uvijek je to dobro, onako prihvatljivo, hodaš po vani bez kape, nema minusa i tak da je jedna situacija što se toga tiče dobro, no s druge strane treba se pripremiti za zimu, biti spreman na sada situacije, takve zimske uvjete, zavisi već ko gdje vozi, pa evo malo i o tome u ovom videu, o vožnji, a općenito situacije na cesti i tako iz dana u dan o životu vozača. Pa evo 5 je sati 2 minute malo i idemo lagano krenuti. Ja ću prema Italiji. Rekalkulirati. Znači izračunati sebi novu rutu. Ovdje se neko tresnuo lijeveti, ovdje je bio nekakvi radovi, inače ovdje treba pažljivo, kamera je tu postavljena pa onda i paziti. A evo, sada do graničnog prelaza Pasjak. Prebrza vožnja. 50 idem. Ovdje ću prema Pasjaku. Ovdje sa kamionima, jel ima koga? Ništa strašno. Ovaj čori ovdje. Gdje je kompanija? Jedna cisterna ispred mene. Dobre. Znači, ko možda nije išao ovdje, tu staneš i onda iš u špiglu, jel ima kamiona tamo ili nema, i kad on ode onda ideš. Tako, granicu smo riješili. Malo pregled, otvori nazad, otvori bokseve,
a koji puta. Pa dokumente, pošto kamion od Zagreba, znači firma tamo, ovdje nema u tranzitu prolaska, no pošto ja sam istovaral u Rijeci, imam istovar u Rijeci, onda naravno može, ali neko traži dokumente da se vidi, znači teretni list i papiri gdje si istovaral, neko ne, ali dobro, glavno to je postupak tako i nema tu nekakvih problema. Evo me na Kozini, idemo ovdje prema Ljubljani, pa onda prema Sežani i na Fernete, ulazak u Italiju. Menjaju se države na tahografu. Dobro, eto. Ću ja tu stat dole negdje da ja prebacim državu. Tako, sada prema Veneciji. Venecija, Milano. A onda ćemo poslije gore za Tarvisio i za Austriju. No, fino je ovako jutro, čisto, bez magle, suho, 5 stupnjeva, ali milina. Dobro je, dobro. Roki šilji kombija. Ovo je vidi. Dobro. Ovdje su lavori. Ali dobro oni napreduju sa lavorima.
prijavim, pa moram na portu se ići prijaviti. Javiti se na portu, pa onda utovar. Tako ljudi moji, sada pošto utovar još nije počeo, bude do toga ode ja malo u horizontalu. U 3 sam se ustao i joj bo. Eto. 10:15 bude skoro. I eto mene, utovar je gotov. Vidimo, samo moram neke stvari si popisati tu. 725. 8 i 10, znači u 10 i 15 odlazak. 10 i 15 odlazak. I evo ljudi moji, to bi bilo to. Idemo raditi sati. Sljedeću lijevo. Skoro sve zajedno 2 sata sam tu, ali dobro, ajde. To je recimo ok. S obzirom da se znalo biti i duže, dobre. Rekalkulacija rute. Sljedeću lijevo. Pa idemo. Mora si muziku nariktat. Tako. Sljedeću desno, pa skrenite polu desno. Dan, milina, sunce je suho. Ko bi rekao da smo skoro na kraju godine. A kraj godine se bliži i to nevjerovatnom brzinom. Svaka godina sve brže mi prođe. To valja tako. Ne znam jel se to meni samo čini, ali ili kad si stariji osjećaj je takav. Kružni tokovi. Malo laganini. Je malo pousko. Nema nikoga. Dobre. Ovaj put nije niko naišao. Gore ti ona nema.
vremena, recimo to je. Evo me na izlasku iz Italije, ulazak u Austriju, još 500 metara, znači ovdje ćemo na granici prebaciti tahograf, tamo vidim već u daljini da su gore na portalu table otvorene, da je kontrola tamo na kontrolnom onom punktu dole na parkingu. Tamo ću onak morat. Mjesta, početno mjesto, ok. Hrvatska, Austrija, ok. Idemo dalje. Tako. Evo samo vaga je preko vage, pošto ja nemam tereta puno, tako da ništa, samo prolazak. Druga kontroliranja nema, tako da idemo dalje. Evo me tu kroz parking i za 60 metara skrenite lijevo. to je to. Za 450 metara skrenite polu desno. Unfal. Nekakvi radovi, nešto. Eto. A idemo. Ovdje evo malo zimskog uvođaja. Malo je poprhalo snijeg. Tu ništa strašno. Evo valjda. A oblačno je, možda ujutro, danas ili negdje noćas. Idemo, pauza. Idemo lagano dalje. Neko od gore moram gledati. Tu ide ovaj izlaz s autoceste da ne bi neko dorokao. S druge strane. Evo ljudi moji, evo mene i u Njemačkoj. Austriju smo apsolvirali, sunce fino sije, još 45 minuta ostalo mi je vožnje, naravno. A ne bi trebalo biti problema ni sa parkingom i tako, ali nadam se da i ne bude. Ja ću rano, ja negdje već oko 4:15 stat, jutro od 5 sati, to je dosta. Dobro. Da vidimo kako ide i to i Njemačko. Suho je, ali ovdje malo je vlažna cesta, padalo je, izgleda nešto, ali sad je suho. Dobro. No, treba se polako prilagođavati na razne vremenske uvjete. Pa onda treba malo i više voditi brigu i o utovaru, rasporedu robe, da je malo i opterećenja na pogonu. Ako se može složiti više, znači ipak može se očekivati skliska cesta, snijeg i onda bolje da smo i malo na pogonu opterećeni više.
eto, on je neko, idemo. Evo, ajde, dosta je bilo za frkancije, ti malo si na 80, malo na 75, malo na 88. Red je da se tebe riješimo. Sad ti se vozi dalje kako hoćeš. Sunce ovak probija još tam kroz ove vrhove na silasku. ...800 metara Sammerberg Nord. Ću ja parkirat. 8 sati i 40 minuta vožnje. Znači ja tu parkiram par minuta, recimo, ajde nek bude sve 8:45. To je to, sad vidjeti kakva je situacija tu na parkingu. Tamo gdje sam pauzu radio, bilo je kamiona, vidim ima kamiona dosta. Ću vidjeti kakva je tu situacija. Nadam se da još ima, rana je 4:15, pa nadam se da ima mjesta. U crtama staćemo iza negdje. Ima ovdje, ali ima još tu, ovdje ima mjesta, sad će biti. I tu je bilo mjesta, samo vidjeli kak je tamo. O, ima još ovdje mjesta. Za 150 metara skrenite desno, držite desno. Za 60 metara skrenite desno, držite desno. Idemo ovdje do našega BMD stil, tu ćemo parkirati. Za 130 metara skrenite desno. Tako. Eto. Niko nećemo više skretati ni desno, ni lijevo, nego to je za danas to. Gasim motore, znači 8:42 i mjesta, ok. Sad idemo na krajnje mjesto, ok, Njemačka. Promjene spremljene. I evo, ljudi moji, za ovaj video to bi bilo to. Jedno putovanje ovako, današnji dan od Rijeke pa Italija utovar, evo ovdje do Njemačke. Jedno vrijeme nije bilo videa, pa malo evo tak situacija na cesti, onako jedan prosječan dan vozača. Budite mi pozdravljeni, nadam se da ste svi dobro i idemo dalje raditi, voziti, snimati. Bit će zafrkancije, bit će komedije, bit će... Ima i tragikomedije kad moraš raditi, vući, mislim, svih žanrova videa. Tako da, evo, pratite kanal Gile Krot, ko nije, pretplatite se na kanal, šerajte, lajkajte, pišite, komentirajte, pitajte, postanite član kanala Gile Krot. Ima mogućnosti milion. Eto, još jednom pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, sretno vam bilo.